Alors, اليوم هو اللانش ديت واللانش داي متاع هاي انترنس. توا on est à peu près وقتينا 7:30 7:30 واحنا عنا معناها we planned the meeting مع en fait l'idée c'était quoi l'idée انه مع العباد اللي خدمت في البروجي هاي انترنس الكوليك خاطر احنا بروجي هاي انترنس كوميم سي ان بروجي اللي نخدموا فيه لينا à peu près 3 سنين. Donc à peu près il y a une quarantaine de personnes et ils ont contribué في البروجي هذا من des partenaires من بدلوا شويه اللايت من des partenaires من des collaborateurs من برشا عباد حاسيلو ils ont contribué في البروجي هذا. اوكي دونك الفكره كانت شنيا الفكره انه قلت اوكي احنا on va lancer la plateforme on aimerait bien être accompagné par العباد اللي عاشوا معانا pratiquement le parcours هذا الكل. donc allez on va le faire avec tout le monde. donc on a fait un petit événement digital là où on a invité tout le monde et tout le monde ils seront là voilà pour célébrer un peu avec nous le lancement officiel de la version premium de la plateforme. Le meeting interne c'est dans 30 minutes. I'm super excited على خاطر بالحق هذوما عباد اللي بالحق خدمنا مع بعضنا من الاول. معناها عباد خدمنا مع بعضنا من الاول عباد اللي امنوا بالبروجي نتاعنا من الاول. et là it's a way نتاعنا احنا انا وخليل le CTO du projet انه نقولوا للعباد هذوما راهو بالرسمي thanks to you اللي on a pu finalement lancer la solution et on a pu faire الحاجة اللي حابين نعملوها. So yeah, super excited to see everyone. Alors, moment hyper important في حياة هاي انترنس. La vidéo de lancement هاي لهنا et c'est bon, elle va être en ligne. Enfin plutôt, je vais la programmer باش تهبط على خاطر وقت اللي هي باش تهبط نحنا نبداو في الميتينغ. Donc voilà, c'est un moment je veux pas dire historique quand même, tu vois, mais c'est un moment quand même hyper important pour nous. On bosse sur le projet depuis 2 ans 3 ans. وبالحق it's good انه نخرجوا الخدمه نتاعنا للعباد باش يشوفوها العباد. انا باش يشوفوا تخمامتنا احنا كيفاش هبلتنا احنا كيفاش comment on a vu le business. Enfin c'est quoi notre idée. Et donc voilà, tout ça on va le partager avec tout le monde et on va voir ça va être quoi leur réaction. J'espère que ça marche parce que on a passé 3 ans. معناها عدينا 3 سنين. donc ان شاء الله برسمي تمشي الامور as expected. on est confiant. on a je pense que notre stratégie elle est bien. notre go to market il est pas معناها اليوم مثلا معناها من الاول on avait pas on a la possibilité de lancer une grosse boîte enfin une grosse prod معناها باش lancer une vidéo كاسحه وكل. mais vraiment on a opté الحاجه اللي vraiment تمشي بشويه على خاطر نعرف اللي fort probablement on aura beaucoup de trafic اللي باش يجي على السيت. et donc on est susceptible d'avoir des bugs, avoir des problèmes. donc on a يلا باش نبداو بشويه ومن بعد petit à petit on améliore le niveau de la com, on améliore le niveau نتاع الحاجات اللي نخرجوا فيهم. tout en sachant le niveau هذا مش خايب mais voilà, la stratégie c'est de commencer petit à petit. Et donc voilà, ça commence par cette vidéo qui va être on est le 15 septembre. C'est un lundi. مع 8 غير 7 دقائق والميتينغ هو 8. donc هذه الفيديو باش تهبط 8:30 بوقت فرنسا donc 7:30 بوقت تونس. et voilà, let's see. allez, on vit le moment ensemble. hop. Free Palestine, Greta! Free Palestine. ok, اللي هو c'est un générateur de CV ATS Prat. ثالث حاجة اللي bien sûr اليوم نخدمو bien sûr إذا كنا نحكيو على اليا ما نجموش اليوم ما نحكيوش على اليا في البلاتفورم نتاعنا. donc هذاك علاش اليوم on a créé معناها notre agent IA اللي اسمه High Agent اللي هو il fait le lien entre
لوبورتونيتي اللي انت لقيتها والسي في اللي انت صنعته بهاي ريزومي اللي هو لو جينيراتور دو سي في نتاعك انت. اوكي دونك اون غرو tu lui donnes l'opportunité de stage اللي انت لقيتها في les moteurs de recherche نتاعنا وهو il te fait la modification de ton CV en se basant sur l'opportunité هذيك. Comme ça tu peux créer un CV vraiment tailored للopportunité هذيك. اوكي رابعا c'est que اليوم on a beaucoup de gens qui sont hyper intéressés par des stages d'alternance à l'étranger. Donc avec Alech, on a créé notre programme اللي اسمه Mobility اللي هو c'est un programme préenregistré. D'ailleurs on l'a fait grâce à Louné, grâce à Si Ahmed et grâce à Soumaya. اليوم c'est des consultants, ils sont hyper professionnels dans ce qu'ils font. Et donc on a enregistré tout le programme Mobility qui a eu un succès fou في الصيف وسجلناه وحاطينه في وسط البلاتفورم. Knowing that في موبيليتي ملي كنا نحكيو على 75% تو دو ريوسيت ولينا توا نحكيو على 80 فوار 85% تو دو ريوسيت خاطر أسامة اللي هو صاحب نادر il a eu son visa dernièrement donc هو في فرنسا توا. دونك لهنا معناها نسبة 85% من العباد كنا اكومباني الكوليكا ils ont eu leur visa ce qui est incroyable. خامسا واخيرا دونك اخر حاجه نخدموا بها اللي هو لو بروغرام اللي هو لو كارير كونسلت. aujourd'hui les étudiants نتاعنا مش بالضروره يعرفوا شنو باش يعملوا شنو مش باش يعملوا. اوكي دونك هذاك علاش اليوم on a lancé le career consultant اللي في وسط البلاتفورم tu as la possibilité ولأول مرة انك تدخل تحكي مع كونسلتون وقت اللي تحب وكيف ما تحب. Le consultant, c'est 3 types de consultants. C'est les consultants mobility, les consultants de mobilité et l'implémentation de la projet en France. Comme les consultants RH d'une façon générale, que ce soit en France ou en Tunis. Donc, aujourd'hui, on a créé des RH pour les étudiants. Match des RH pour les entreprises. Et au final, on a même pensé à la santé mentale. Et donc, on a un consultant aujourd'hui qui traite les sujets ils ont une relation directe avec la santé mentale. Okay. Donc tout ça dans une seule plateforme et tout ça avec un prix اللي أقل ب5 مرات من البريم تاع المارشي. علاش؟ على خاطر tout simplement aujourd'hui on a tout digitalisé, on a créé une plateforme. Okay, on a créé une plateforme. هاي اندرس اقوى برشا من هكا راهو على خاطر aujourd'hui هاي اندرس بالنسبه لنا احنا سي tout un écosystème اللي فيه la plateforme student.indus.com. De l'autre côté on a créé la plateforme école.indus.com اللي هي une plateforme اللي معموله للي écoles باش ينجموا يتابعوا بها des statistiques باش ينجموا يتابعوا بها برشا حاجات par rapport à leurs étudiants. وعندنا entreprise.indus.com et c'est la plateforme pour les entreprises pour que eux derrière ils ont la possibilité. The meeting is over and it was super great. الحاجة الطيارة اللي خسارة ما صورناهاش في وسط الميتينغ c'est إنه وقت اللي احنا في وسط الميتينغ déjà نحنا on a reçu اليوم الصباح un premier paiement donc فما عبد اللي déjà شري البريميوم واحنا في وسط الكل il y a un deuxième il y avait un deuxième il a acheté le premium. Donc اليوم déjà on a eu 2 clients which is super amazing, we're super happy. ما نعرفش الفيديو هذا comment ça va être في المونتاج وكل mais voilà j'ai voulu partager avec vous ce petit moment qui pour nous il est hyper important avec les témoignages des gens avec les équipes نتاعنا وكل على خاطر c'est comme ça qu'on crée un business. Le business pour moi c'est en fait أول حاجة c'est une expérience humaine. Mais après voilà il y aura l'argent ou quoi les PJ m'bat, c'est pour ça qu'on a créé un business. Mais aujourd'hui العباد اللي انت معاهم هم اللي they will define the success نتاع البزنس نتاعك ولا لا. Donc voilà, j'ai voulu juste partager avec vous ce petit moment. Cette journée liée بالنسبة لي elle va toujours rester gravée dans ma mémoire على خاطر voilà c'est le lancement officiel de High Interns. C'est beau de le documenter comme ça. And let's see وين باش تهزنا الحكاية. Voilà. Allez. Ciao. Pizza, fture, chiamata.
بعد عندي انترفيو مع ليميسيون هذيا. اهلا وسهلا مرحبا اسمه فينا في اكسبريس اف ام مع ماني سمعتك. راهي فارغة تعرف شنو هو؟ نعرفش علاش الشيرة اللي من غادي تعجبني أكثر. اي تحب تاخذها ما عندي حتى مشكل. وأنت تجي منا ولا لا؟ هو يجي لنا. لا حازم الحمروني اهلا وسهلا. هلو شنو عايزكم؟ الحمد لله تخي بيان. شنو حوالك انت حازم؟ مخفي الحمد. هاي انترنز وقتاش بديت؟ كيفاش جات الفكره؟ هي شنية؟ العبد اللي ما عنده حتى فكره كيفاش انت تنجم تعرف بالبروجي هذا؟ تري بيان. الوغ هاي انترنز الفكره نتاعها بسيطه برشا. انا نهار j'étais le CEO et le cofondateur de Persohai, donc l'agence de com. Un jour, on a voulu recruter des stagiaires et on a galéré pour trouver des stagiaires. Okay. J'ai trouvé que l'archéologie alcoolique elle est hyper bizarre. علاش على خاطر نعرف اللي les jeunes في تونس زاد ils galèrent pour trouver des opportunités de stage. Donc قلت اليوم ça sera hyper intéressant si on lance une plateforme là où il نجم l'étudiant بطريقة سهلة يلقى des opportunités نتاع تربصات des stages وين l'entreprise اليوم تنجم تهبط de façon سهلة برشا les opportunités de stage اللي موجودة عندها. من بعد بشوية on a creusé أكثر اللي محلينا السكوب نتاع هاي انترنس. دونك ريالمون اليوم احنا في هاي انترنس شنو نعمل؟ دونك نحنا اون اون بلاتفورم سكون ابل une plateforme carrière. دونك لوبجيكتيف نتاعنا انه نجيو ما بين لا بارتي اكاديميك معناها الحاجات اللي يقراهم ليتيديون اللي يقراهم ليتيديون في ليكول نتاعو في اليونيفرسيتي نتاعو اي لا بارتي بروفيسيونيل. دونك لوبجيكتيف نتاعنا في انه نحضروا ليتيديون باحسن طريقه ممكنه لسوق الشغل. كيفاش هذايا؟ دونك خلقنا اون بلاتفورم اللي اسمها هاي انتنس اللي في البلاتفورم هذايا باش تلقى خمسه حاجات 5 فونكسيوناليتي. الاولى سكو باش تلقى ان اوتي كي سونتراليز اللي يلم لي زوبورتونيتي دو ستاج والترنونس اللي موجودين في فرنسا وفي تونس الكل في بلاصه واحده. اثنين باش انت اليوم باش تقيد لي زوبورتونيتي هذوكم لازمك ان تري بون سي في. دونك اليوم grâce à High Intents, tu as la possibilité de créer ton propre CV, في وسط البلاتفورم. Et c'est un CV ATS friendly. ثلاثة اليوم ما نجموش نحكيو على une plateforme en tout cas بالنسبة لنا احنا من غير ما نحكيو على IA. نحكيو من غير ما نحكيو على الذكاء الاصطناعي. دونك اليوم في وسط High Intents فما ce qu'on appelle l'intelligence artificielle اللي تبدل لك السي في نتاعك en se basant sur l'opportunité اللي انت تحب تقيد فيها. كوم سا يبدا عندك ان سي في hyper personnalisé للopportunité هذيك اللي هي حاجه يحبوها برشا لي زونتربريز. رابع حاجه معنا رابع حاجه وخامس حاجه رابيدمون سي كو رابع حاجه on a lancé le programme Mobility qui est un produit digital اللي يعاون les étudiants باش يلقاو des opportunités de stage ou alternance في فرنسا. وخامس حاجه سي كو اليوم les étudiants on leur met en contact avec des consultants carrière معناها عباد اللي يعاونوهم في الكارير نتاعهم. Ça c'est très bien. دونك انا ظهر لي كنت نسالك شنو هي الحاجه اللي تميز بوتيتر لابليكاسيون هذه على المنافسين اللي فما سوق المارشي كأنك ديجا جاوبتني معناها. فوالا جو بونس كو لابليكاسيون هي اسي كومبليت خاطر فيها لي زاسبي هذوما الكل اللي بوتيتر Everybody talking about R&B shit. I'm just talking me shit. You know me? Give me that. I gave it all for fantasy. تعدي خويا تعدي انا تعديني من بعد خويا فهمتني. هذه توا البوت معناها لا مش بوت اللي يعرف بالحق يجيب بلا شكون السيد معناها يخدم في تابعنا وبعد احنا نعملوا في الديريكسيون. فازي اسي فازي
نشوفوا اسكو فريمون الجماعة بون نجم نجاوبك انا كمان. اش قالك؟ سينو نجاوبك انا يا ودي عشمونيش. جاوب عاد. خليل ولا محل اللي يبيع فهمتي؟ وينو خليل؟ ميلي وخليل. تدقيق عندنا احنا النوتيفيكاسيونات والدنيا ويا تاهي ما تصوروش ليه يبيع اون بلوس قتلوا راني انا صحيح. اعطيه لاكسي. يو قال ولا يختم خليل ولا خليه باش يقول كمل تو رشع لاكسي. هاي ايجنت. ترى ادخل الستاج الترنونس ادخل حق ما عندكش سي في انت. عندي سي في لازم سي في من البلاتفورم. وي هو يلينك السي في من البلاتفورم. Sinon, voilà, direction Montparnasse pour une petite réunion en Tower. Voilà, Manoué, voilà, pour parler de la partie conseil aux étudiants. Là, à ils ont fait beaucoup de conseils pour les étudiants, pour les accompagner pour le carrière de terrain. Donc voilà, direction Montparnasse. Allez, let's go! Jazz was for ordinary people. Jazz is ordinary people. It's the music of the young. Every time young people invent music, everybody hates it. Je dois être rapide. مثال باش نلانسي حاجات اللي ماهمش بيرفكت من الاول ماهمش بارفيت من بعد بشويه باش تحسن امورك بشويه. مي سكي كونت سي انك لازمك تبدا فيها الحاجه هذه. دونك بالحق اي واحد قاعد يسمع اي واحد يجي عن بروجي بازي ابدا في البروجي ابدا في الحاجه اللي تحب تعملها. اوكي. اي ابخي بشويه تو تحسن. ما تستناش احسن لوجو باش بور لونسي تا مارك. ما تستناش احسن باج. ما تستناش انه يبدا عندك اكيب. ما تستناش انك تصحح الحاجه هذه. فازي لونس اي ابخي بشويه تو الامور تتحسن وتو كل حاجه تجي بالطبيعه.